Cisco Meraki er bylting í netumsjón. Ég spurði Morris Sirp, viðskiptastjóra samskiptalausna, hvort það þyrfti einhverja sérstaka þekkingu til þess að nota Cisco Meraki búnaðinn. Það ekki hafa mjög djúpa tæknilega þekkingu. Það gríðarlega mikið efni á netinu á heimasíðunum með Raki og svo eru einnig með YouTube ás sem er mjög góð og skjala allt sitt á Wiki síðu. Stendur til að vera með kennslu á íslensku á búnaðinn? Já, við ætlum að vera með kennslu á íslensku og hugsanlega myndbönd í náinni framtíð. Hvernig er myndræna viðmótið á búnaðinn? Geturðu við sýnt með það? Það er auðvitað öll svo statistík sem kemur fram í kerfinu að við getum stillt til dæmis ef við erum talað um þrálesnetið þá getum við stillt SSID og tímann á því er það til dæmis kveikt frá klukkan 4 til klukkan 18 eða Facebook og YouTube er má skoða þær síður og er það allan daginn eða ákveðin tíma. Svo er hægt að hafa mismunandi SSID alveg upp í 15 per access punkt sem því að þú getur búið til eitthvað sem heitir fyrirtækið, sant, starfsmanna SSID, gesta SSID og hvað sem kann að vera og allt með mismunandi reglum og fílturum. Hvernig nýtist búnaður til dæmis í skólum? Skóla, þetta hentar mjög vel í skóla og sérstaklega eldveginni frá Cisco Meraki þar sem þeir eru með tvenns konar leifum og seinna leifi er Advanced Security leifi og þar er þá YouTube for Schools, þannig að nefndurna hafa einungis aðgang að því efni sem annarkvast skólin eða menntakerfi heilsinni býður upp á og það er Google Safe Search, þannig að sé ekki verið að leita einhverju óvegjandi efni á Google og vírusskönnun og content filtering. Er hægt að hafa stjórn á því hvað hægt er að skoða á netinu? Já, það er hægt að hafa stjórn á því hvað er að skoða og hversu mikið og það er hægt samt að læsa á ákveðna síður eða domain eða ákveðna applications. En hvað með að hafa svona búnað í verslunum eða jafnvel rútum? Já, það er lítið mála eins og við erum að gera hjá kynnisferðum eða Reykjavík Excursions, það er með þetta í tugi rúta og er að bæta við núna slatta af bíllegu bílum. Þetta er hugsanlega eina fyrirtæki á Íslandi sem er að bjóða frítt net í öllum sínum farartækjum og er að ná gríðanlegum vinsældum. Þau nota Facebook Authentication, þannig að allir þeirra gestir tjekka sig inn á Facebook og þannig fá þið frítt net í rútum og bílum frá þeim og það er þá frí auglýsing fyrir fyrirtæki í þokkabót. Og það mynda statistik, þeir vita hvað margir koma í rútuna, á hvað tímum, hvenna mánaðarins og allt það. Sko. Svo að það er valuable statistik fyrir rauninu fyrirtækja bransan. Hvaða skóla er að nota Cisco Meraki í búnaðinn? Framhaldsskólinn í Mosfellsbæ, til dæmis er að nota Cisco Meraki í allt sitt netumhverfi, hvort sem það eru víraðneti eða óvíraðneti eða þrálesneti. Þeir eru að nota Eldvegg, Svissa og þrálesneti frá Cisco Meraki. Bara gríðarlega góð reynsla og þeir bara láta mjög vel af þessari laust. Það var auðvelt að koma henni setja upp, það var auðvelt að koma henni á stað og virkar ótrúlega vel. Og það þurfti lítið sem ekkert að koma að þessu sérfræðinga frá opnum kerfum. Ég fór á heimsótti framhaldsskólan í Mosfellsbæ og talaði þar við hann Agnar Guðmundsson sem er kerfistjóri og hann ætlaði að segja mér inni frá því hvernig búnaðurinn hafi reynst í skólan. Já, reynslan er bara nokkuð góð. Það er hérna 5 svissar, 4 stórir, stór eldveggur og 32 þráleysir sendar og það hefur engin bílun eða engin óhöpp komið upp. En er þetta þá bara dreift hérna út allan skóla, bara sett þá eitthvað í loftin eða? Já, sem sagt, það eru hérna skóla skiptir 2 hluta og það eru 2 svissar í sikkur hlutan og svo einn er í kjallar sem inntakið er. 32 sendar, þeim er dreift hérna víða loftin. Það sem að mikill þjækli gera notendum eins og í matsal, þá eru 2 sendar þar og síðan er cirka bát 1 sendir í hverju kennslustofu fyrir sig. Segðu mér hérna varandi uppsetninguna, þurfti þá hérna hjá skólanum að kaupa mikla sérfræðiþekkingu við að koma að setja upp hérna? Það var rafvirki sem að hérna, stilti sendanum upp og tengdi. Það hefur engin sérfræðiþjónusta þurfti að koma að uppsetningu kerfisins. Þetta er allt gert bara gegnum vefsíðu, afar einfalt og öllum sendanum er stýrt í raun og veru í gegnum vefsíðuna. Hvernig er það með þessar stýringar allar? Nú hef ég séð það bara á kynningu sem að þú helst ekkert fyrir svo löngu síðan á Grand Hotel að þá er notenda viðmóti þannig að það er hægt að stýra því hvernig nemendi
hvaða aðgangan hefur á einum þessum vefsíðum og niðurhaldanarslíf. Hvernig lýstu því svolítið fyrir mér? Já, sem stýringarnar, þær eru ofboðslega öflugar en samt einfalt að setja það fram. Það er gert í, hérna, í gegnum vefsíðu sem að maður hefur aðgangað, þar sem maður stýrir öllum búnaðunum, hvort sem það er eldveggur, þrálusi sendar eða svissar, þetta er allt gert á einu stað. Ef við tölum bara þrálusa neti sérstaklega, þá er því þannig stýrt að hérna, stýri kerfinu eins og eina heild sé að ræða. Ég er ekki að stýra einstökum sendum sem slíkum, heldur er hérna, býi bara til, kom að segja, leikreglurnar. Býti net fyrir, þrálus net fyrir nemendur, þrálus net fyrir starfsmenn, annað net sem er opið sem er gestanet. Og svo stilli ég bara með einföldum hætti, þetta er raunum verið bara gegnum vefsíðu. Ég gef nemendum leyfi fyrir niðurhali á vissum vefsíðum eða vissir net umferð, torrent umferðan sem dæmi bara banna ég, það er afar einfalt að gera það. Og síðan stilli ég af, þannig að sú traffík sem að nemendur þurfa nauðsynlega að halda, hún fer forgang. Og starfsmenn hafa eilítið opnara net, það er ekki sömu reglur sem gildu starfsmenn og nemendur á netinu. Og svo er gestanetið því þannig háttað að það opnast Facebook síða hjá gestunum og hann þarf að hérna, haka við hérna check in sem sagt framhaldsskólanum Mosfellsbæ. Þetta er svona kynningarefni líka fyrir skólan að það kemur þá til. Sú greiðsla fyrir það að nota þráls net ókeypis að menn þurfa þá að líka við skólan á Facebook. Sjálfsögðu. En hérna, nú ert þú ekki búsettur hérna í þessu sveitafélagi, nú ert þú búsettur annars staðar á öðru sveitafélagi. Hvernig er að vinna við þetta kerfi? Þú ert að vinna þetta fjarlægt? Jú, það má segja að eina sem ég þarf til að stýra kerfinu, það er aðgang að netinu. Já. Og vafrara. Ég ger þetta allt þannig. Það sem dæmi var að vera að setja myndavélar kerfi. Og hérna, og sá sem að átti að setja þau upp, hann vildi mæli sem mótið mig hérna á staðnum, en hérna, ég gerði þetta bara 10 mínútum í gegnum vefsíðu heim í Keflavík og hérna, og sendi hann svo bara leiðbeinandi tilbaka, hvað IP-tölur hann myndi eiga vona að fá og hvaða port hann ætti að nota. Og hérna, þetta fyrir 5 árum, þá var þetta alveg ómögulegt, þá hefði maður þurft að koma þetta með seriásnúru og fartölu, hlaup skólan og tengja sig inn hér og þar og stilla af neti, sko. Þetta er hérna, allt annað umhverfi í rauninni. Hvað segirðu, hvernig er netið að virka hérna í skólanum? Bara mjög vel. Sem við komum, það var að búið að vera að bætast, það voru nokkrir svona punktar sem voru lélegar, en ég er ekki búin að detta út af því eða það er ekki búin að hægjast á því neitt síðan bara fyrir svona mánuði eða eitthvað. Já, og það er bara sterkt í öflugt í stofunum líka og göngunum og en hérna út á plani? Ég hef ekki tjekkað það en já, ég er ekki meina snjallslímaðinni þannig ég veit það bara ekki. Mælið þú með netinu? Já. Þú sáttur? Já, mjög sáttur. Og hvernig tölvu ertu að nota? Ertu með Toshiba. En hvað er með síma? Erum við með síma, snjallsíma? Já, ja, það sagði að við ættum að loka eða taka snjallkímann á netinu af því að myndi hæga það, af því að var svo margir í einu. Já, eru það að nota eitthvað spjaldtölvur eða svoleiðis? Já, ég er sérstök verkefni. Já, sem skólin gefur og já. Það er ekki eitthvað aldrei verið eitthvað leiðilegt. En þið eru flestar að nota tölvu? Já. Það er svona að maður sé einstakir sem okkar með snjallsíman eða held einn með iPad. Já, eitthvað þannig. Já. Ég er ekki eitthvað karta símana sína. Hvað er að læra? Ég er á félagsfræðibraut. Náttúruvísindi.